Akademista sira konsidera Timor-Leste seidauk sai fatin destinasaun, fatin turizmu ba turista internasionál sira. Timor-Leste iha poténsia ne'ebé boot ba turizmu, maibé kada governu ne'ebé troka malu seidauk iha inisiativa sériu atu dezenvolve setór turizmu nian. Tuir akademista sira, área turizmu bele sai alternativa hodi hatama reseitas, bainhira mina no gás desmantela, maibé governu troka malu to'o dasia ona, maibé seidauk iha seriedade atu dezenvolve setór turizmu, hodi atrai turista internasionál sira atu mai vizita. Akademista sira mós informa, infraestrutura hanesan dalan atu asesu ba fatin turizmu sira mós seidauk di'ak, kulinária seidauk garantia nia ijiene, no mós fasilidade iha fatin turizmu seidauk própriu. Tuir dekanu Fakuldade Ekonomia UNDIL, fatór sira ne'ebé halo turista internasionál sira ne'ebé vizita Timor-Leste menus, tanba aleinde kondisaun saúde, presu aviaun no otél sira mós karun. Timor-Leste seidauk sai destinasaun ba turista ne'ebé ke nasaun barak mak seidauk koñese ita. Parte turizmu mós ita sei iha frakeza lubuk ida liuliu ba infraestrutura. Ne'ebé ke be ita seidauk konsentra ka ou ita seidauk hanoin katak ita bele hetan osan ka hetan reseita husi setór non petrolíferu ida mak turizmu. Parese ke ida-ne'e seidauk sai konsentrasaun ne'ebé ke kada governu sa'e ne'e atu konsentra ba parte turizmu para turizmu sai hanesan solusaun i turizmu mós bele sai hanesan diversifikasaun ekonomia ne'ebé ke durante ne'e ita ko'alia barak. Aleinde ne'e, dekanu Fakuldade Turizmu, Arte, Indústria Kriativas no Kulturais UNTL, Feliciano Quintas do Céu hateten, turizmu ne'e odamatan ba dezenvolvimentu ekonomia, maibé setór turizmu seidauk fó rezultadu ida ne'ebé signifikativu. Movimentu ou turista internasionál, ou ita bele temi dehan vizitantes internasionál mai ita-nia rai, seidauk fó esperansa ida ne'ebé maka di'ak tanba loron-loron iha fluktuasaun. Loron ida tun, loron ida sa'e. Ne'e ita bele haree katak kauza husi ne'ebé. Ita haree ninia kauza, ita haree ninia problema, com certeza, ninia primeiru maka hahú liuhusi konektividade. Mas ba kontestu Timor, ha'u hanoin kauza husi COVID afeta ba movimentu turista nivel internasionál. Ida maka movimentu turista ne'ebé maka mai iha ita-nia rai, liuhusi aeroportu. Entaun, kondisaun ida-ne'e implika ona imajen, persepsaun ba turista internasionál. Katak ha'u halo vizitantes ba fatin ida ka, fatin ida ba destinasaun ida, ha'u tenke asegura ha'u-nia moris lai, ha'u-nia vida lai. Oinsá mak ha'u bele survive, oinsá mak ha'u bele moris di'ak, hala'o, antes ha'u fila ba ha'u ninia hela fatin. Tanba ne'e maka hanesan prioridade neste momento, ita bele haree katak aspetu saúde ne'e importante. Timor-Leste ukun an tinan 23 ona, maibé setór turizmu iha Timor-Leste barak mak sei abandonadu, tanba governu seidauk iha seriedade atu dezenvolve área turizmu ho di'ak. Aleinde ne'e, fatin turizmu iha munisípiu sira hanesan fatin Valu Sere, ne'ebé lokaliza iha postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautém, infraestrutura seidauk iha, fatin turizmu Marobo ne'ebé iha Bobonaro mós seidauk iha infraestrutura ne'ebé adekuadu, tanba dalan atu asesu ba fatin ne'e kondisaun la di'ak. Dilma Suzeti, GMN.